heyuk'enal, lanan hetzaloji yuj wal Dios, b'ay skamk'ulal komam Dios aykan ek' ayon. Yuj ch'an Dios, ay jun kotan hak'ajol, ay jun kotan hakutz'in, chi mulnaj b'ay tx'otx' najat konob', tzalojan, aq' watx'k'ulalil b'ay komam Dios, naq etb'i, ma ix etb'i, tzalojoqoneq, lowoqoneq, ek'jab'oqoneq, toneq b'ay yatut q'anej Dios, man kob'eq ilnejeq, ay jun k'ual hoqon kamoq, man jojtaqoq b'aq'in, yamta jun ab', yamta kab' ab'il, oxeb' ab'il, kaneb' ab'il, txekel b'aq'in hoq jay kokamichal, man kob'eq ilnejeq q'anej komam Dios, ex wanab'. Man kob'eq ilnejeq q'anej komam Dios, tzalojoqoneq. Chi yal Jesús kayna', b'aytal max jal ma'i: K'am chex ok il. Yujtol a wal heb' tol muqanxa, ayxa oktoq b'ay smuqb'anil. Hoq yab' heb' yok yul nuq' b'ay satkan, kax masanil heb' hoq pitzk'oj aj heb' b'ay smuqb'anil. Masanil heb' hoq pitzk'oj aj heb', hoq iktzoj aj heb' b'ay smuqb'anil, kax hoq aj nilnaj heb' maktxel heb' max watx'nen watx', aton chi iqoni: Santo, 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 santo es el Señor. Tzalojan. Palta yet chi jojtaqnen eloq swatx'k'ulal komam Dios, yet chi jojtaqnen eloq skamk'ulal Dios b'ay ayon ek'oq yin juntzan tiempoal ti'. Yuj wal Dios ayex, mak ex tol lanan hetzaloji, yuj ch'an Dios tzalojoqoneq. Ta ayach lanan ti' towal xin, pues, ay mak chi alon axka la': Tom ayok win, tom ayok win, tom achoq hin naq' mandar. Man jaleq axka tu' chik. Tek'b'aj hab'a xol hakusk'ulal, tek'b'aj hab'a yin hakamk'ulal, tek'b'aj hab'a yin junk'ulalil, yet axka tu' hoq hach ch'iwoq yin watx'ilal. Aton yuj tu' a komam Dios chi yaq' jojtaqnej que tol ayon ti' mayal jojtaqnej eloq que tol b'a'il on yul tx'otx', mayal jala' b'a'il on yul tx'otx', b'a'il on yul tx'otx', hoqon ok wal tx'otx'ejal cha. Hach cha Pascual, miman hat'irayi, hoqin ok yin tx'otx'ejal. Hach wanab', miman hat'irayi, hach chib'ejal. Pero ay jun k'ual hoq jay kokamichal, masanil hoqon kamoq. Ix hermana, skamk'ulalil komam Dios max yaq' b'ay, max lowi 57 años xhi, max ek' sq'inal, axa tinani'. Palta jojtaqnej eloq yetoq skamk'ulal komam Dios. Yuj wal Dios ayon heyetoq. Mak on txel tol lanan kotzaloji. Yuj wal Dios ayon heyetoq, mak ex txel tol lanan hetzaloji. Ma ayex chex kus xin, ma ayex ay heproblema xin. A yet ayon ek' yul yib'an q'inal ti' chi jojtaqnej xa eloq que tol ay maktxel ay yin sproblema, ay maktxel tol chi tzaloji. Yuj wal Dios b'ay komam Dios, mayal wal ma'i, xhi Jesús, tan siquiera jab'oq max xach q'anjab' ayin, xach toj yet q'inib'alil mayin nanoqoq, xach mulnaji mayin nanoqoq, max ach meltzojteq, max ach jay, xach jay xewoq, xa jaqon ha televisión, xach ok t'anan yin ha celular, k'am jab'oq max hin haq'umej. Pero te amo tanto, xhi Jesús, chach hin kamk'ulnej wuninal hach. Ay jun k'ual hoqin hana'teq. Jesucristo chi yal ayon yel. Ay maktxel tol qué pena, tol chi lowi, tol chi yuk'a', tol chi q'anjab'i, tol chi tzewi, tol chi awji. Palta ay jun k'ual hoqon kamoq. Jojtaqnej eloq swatx'k'ulal komam Dios b'ay jib'an. Heyetoq, ex wuxhtaq, ex wanab', ex xa k'am chex ok il. K'am chex ok il. Jesucristo chi yala', k'am junoq maktxel hoq je' ya'on escapar xhi, k'am junoq maktxel hoq je' yeli b'ay skamichal. B'aytal chi kaq' kotoji, hoqin kam wal b'ay konob' Guatemala ti', b'ay Estados Unidos, k'amxa maktxel chi kami. Masanil anima hoq kamoq b'ay yul yib'an q'inal ti'. Jojtaqnej eloq skamk'ulal Dios b'ay jib'an, ex wuxhtaq, ex wanab'. Ayoq yin tzalojk'ulal yet juntzan tiempo b'ay ayon ek' ti'. Mak hach txel tol q'opoj ix hach, mak hach txel tek'ti' hawayi, ix xa k'am chi kotxemlej, k'am chi kotxemlej tak' kok'ul b'ay yul yib'an q'inal ti'. Ta ayach, ayach yin ha problema xin, txajlan b'ay komam Dios. Ta ayach ti' xin chach tx'emlay kus yuj naq etb'i, txajlan b'ay komam Dios. Txajlan b'ay komam Dios. Ma chach txajli jab'oq. Jesucristo, yetoq stzalojk'ulal, toq wal ay jab'oq smul cham komam Jesús, max b'et txajloq cham b'ay tz'inan tx'otx', max ay jajanoq, a wal yet txajli tu'. T'ujul yel yal q'anach chik'. Tzet yuj xan txajli jun winaq k'am smul, axa pax ayon xiwil xa tzetal chi kowa'nej, k'am chon txajli, isaj on kotxajli. Aton yuj tu' jojtaqnejeq eloq skamk'ulal Dios b'ay jib'an, yuj wal Dios, yetoq skamk'ulal Dios, yuj wal Dios komasanil, yet chi jojtaqnej el sq'anej komam Dios ti'. Xiwil xa jaqb'anil nab'alejal yet chi yalon cham Job. Yel chi wila', yel chi jab'ej, yel ay jetoq, yel toni naq winaq chi alji el naq yin jun ix. K'otxan ch'an sq'inal jayeb' ab'il, 50, 60, 70, 80, 90, 100, kaytu' mach apni 100. Yel toni k'otxan. Mayal wala' axa pax yin jab' k'otxanil koq'inal, nojnaq el yuj masanil yob'taqil. Nojnaq el yuj masanil problemas, xhi, lleno de problemas. Tzetal problemas, tzetal. Hach cha winaq k'am ha mimank'ulal b'ay ix hetb'i. Hach ix k'am ha mimank'ulal b'ay naq hetb'i. Hach q'opoj, hach ach'ej, hach unin, kotaynejeq kob'a. Ay jun k'ual, kay hoq yun kokam axka xyun kam ix janab' Eulalia. Yuj wal Dios komasanil junoqxa kob'it cha coro. Después axa kotxajli yet jun txolanil tu'. Yuj wal Dios yetoq skamk'ulal komam Dios, mak hex txetal lanan xew b'ay yin na, mayal sikb'i yujtol may ayk'ay jab' nab'. Sbendición komam Dios, aton yet jun tu' tzalojoqoneq komasanil, ex wuxhtaq, ex wanab'.